Demat a weston ger. Da degemeret mat aveit goulenn aveit ur c'hampion! Prest a vestoion? Goulenn chetañ. Un dra bennak em eus bar ma chakod, met goullo eo. Petra eo? Un toull. Ya, fiskal! Penaos Bah, une toull zo war ma chakod neuze. Bah... Speredek-tre. Goulenn diwezhañ. Mont e rompe bar dre un toull hag i kuit dre zaou. Piv omp-ni? Ur fri. N'eo ket. Ur lavreg. Ya! Neuze, Jorj, laouen oc'h gant gwiniet ar c'hoari? Ya, gouzañv de vout eurus. Ur respont ken speredek ha man darn. En em geromp ur sun-mañ-za get evit un embadenn nevez get goulennoù ar c'hoarierion arall. Ken ur sun-mañ-za! Truchepeus. Demat ha degemeret mat d'an holled abadenn ar Voer. An hini a ya da ganal bremañ a zo anvet Unistar hag a ya da ganal Hello e Sadel. Sklapit en o daouarn mar plij aveit Unistar! Hello, it's me. I did the ring if after all this you would like to see to go there sing. They'll say that I'm supposed to hell yeah, but I ain't done much healing. Hello from the other side. At least I can say that I'm tired to tell you I'm sorry for break your heart. But I don't matter, it really doesn't apart anymore. Trugarez Unistar, bremañ e vo klevet ali ar juri. Dija evit krog ur ganenn a-feson emañ, kanet brav, distag. Setu achu an abadenn, trugarez d'an holl da vout sellet, betek penn, lavar a ran deoc'h ken a wechall evit un abadenn nevez. Setu an tri-warn-ugent a vez met ofisiatek, Sant-Tudual ha Sant-Beodañ e vez enoret hini evit ar C'hallaoued. Eviti ne savo an holl Vreizhiz gant un holl-kêr, da skouer e Meriadeg, pe war er c'hra. Siwan o deus ar Wenediz ar memes chañs eget ar re 'rall rak kurun, korventennoù ha barradoù glav a heulia neuze abaoe c'hwec'h miz bremañ. Gant 20 eur e grapo un dereziad evit brec'h aber nemet didunot gant pemp eur da vintin. Klevet a ran ur gemennadenn ziwezhañ am eus skouarn. War a seblant, un torfedour kelennour ar bronneg hag ur soner e skolaj Diwan Junot en dehe savet ul laz-kanañ gant skolajidi. Digemer mat, digemer mat eo d'an abadenn Deomp Dein e komz diàr ar skolaj. Neuzen, petra soñjot ag ar skolaj ha petra chañch e-keñver ar brezhoneg? Laouen on gant... Mais pas, nulé, non je comprends plijus. Ya, du-hont, petra oa gomz? Mais je comprends nitra, ne zo amañ Junet avec un abadenn Dom Day. Mais ne peus ket komprenet tra, amañ emaomp e Gwened. E chalet de PQ. Neuzen, bremañ selaouit ac'hanon ha paouezit d'en em gannañ. Petra eo soñj? Vechu chez le travail en skolajidi. Mais forzh penaos din de komz. Didrouz ha selaouit ac'hanon mar plij bremañ. Oh, meus komz ivez. 28 maintenant je dis 28 Mais ne peus chemet chom unan, deomp dezhi. Herri o edan enklask yam deus izoloiñ gwall vuhez er yaouankiz er banlieue. Un trafik eur Ver ui e labourat e pinvidika ar grennarded-se a-drugarez d'un trafik eur Heuliañ a reomp bremañ Baptiste hag Abdoulaye en un doare kur. Àr-lerc'h euriadoù e heuliañ anezhe, deuet omp a-benn da filmañ un eskemm dramm. Setu achu ganeomp ur enklask a lâre ran deoc'h ken ar sizhun-mañ-za aet un enklask nevez.